Bon les amis, deuxième partie. Là ça fait 5 heures. Mon On va Dieu de déballer la ensemble. France, Seigneur. C'est quoi ce truc? Regardez-moi ça. Si c'est pas beau. Non, c'est horrible. C'est pas que c'est pas beau. Bizarre, mais là notre viande, regardez, elle est bien cuite. Mais elle est bien cuite, elle est brûlée. Hein. Elle est cramée. Hein. Donc du coup, je vais enlever mon papier. Voilà, alors là dans mon plat, je rajoute un petit peu de beurre. Un petit peu de beurre. J'ai Tout rajouté le stock de aussi Carrefour, un tout petit t'as fond d'eau foutu. pour Hein. se mélanger avec ma sauce au chocolat. Là. Et puis là, du coup, les amis, je le remets au four. Alors, je vais monter mon four à peu près 200 degrés. Moi, je disais à peu près à 200 Encore, tu vas le degrés. cuire, Et ce puis là, on va truc? bien le laisser cuire. Déjà, tu l'as cuit à la température du soleil. Et à côté de ça, je vous prépare une autre petite recette. Alors, Ah bah si la deuxième recette, c'est comme la première, merci, mais on peut éviter ça. Je vais peut-être la mettre sur le compte de mon homme. Donc, si vous voulez la recette, vous pouvez aller voir là-bas. Mais qui veut tes recettes? Papa. Donc, voilà. De toute façon, comme d'habitude, je vous fais un petit final tout à l'heure. Oh pitié, on veut pas ton final. Hein. Et puis, vous allez comme d'habitude, tu fais des recettes éclatées au sol. Égalé carrément.